bisa jelaskan Bu terkait robohnya rumah? Ya, karena ada angin. Saya terus lari keluar sama cucu-cucu saya. Hujan begini. Tapi anginnya kencang. Iya, anginnya kencang. Harapannya Ibu kayak apa Bu, rumahnya kondisi seperti ini? Ya, saya kalau bisa ya minta bantuan. Kok bisa selamat Bu waktu itu? Iya, saya udah berbunyi detak-detak itu terus saya lari. Berapa orang Bu di dalam? 5 orang. Bisa. Ini cucu saya 4, saya tiduran di lantai itu saya, ayo pergi kayak gitu.